Actau penod 2 ac adnodau 1 i 4. Actau 2, Acts 2, 1 to 4. Ar ddydd cyfnod y Pentecost, yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt grymus yn rhythro, ac fe lanwodd yr holl dŷ lle roeddent yn eistedd. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dan yn ymrannu ac yn eistedd un ar bob un ohonynt, a llanwyd hwy oll ar Ysbryd Glan, a dechrau asent lefaru, a thafodau dieithr fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddynt. Ar fore Silgwyn arall, fel hyn, mae'n dda i ni i ystyried gyda'n gilydd arwyddocad Pentecost cyntaf. A hefyd, i ni holi cwestiynau gyda'n gilydd ynglyn â'r Ysbryd Glan. Nid fod rhaid i ni wneud hynny. Does dim rhaid i ni ar fore Silgwyn ystyried Pentecost na'r Ysbryd Glan. I ni'n rhydd. Ac fe allwn ni bregethu ar unrhyw beth yng ngair Duw y bore yma. Dyn ni ddim yn gaeth. Ond mae'n gyfle i ni y bore yma gyda'n gilydd i ystyried y cwestiynau hynny. Mae'n fuddiol i ni. Yn yr un modd, ddim rhaid i ni ganu ymynau ar yr Ysbryd Glan y bore yma. Ond mae'n gyfle i ni, a gobeithio eich bod chi yn wedi elwa o ganu yr ymynau hyn. Yn Actau penod 19, rydyn ni'n cael yr hanes am yr apostol Paul yn ymweld â dinas Ephesus. A chi'n cofio cwestiwn yr apostol Paul i'r disgyblion yn dinas Ephesus. A gofynodd iddynt a dderbyniasoch yr Ysbryd Glan pan gredasoch. A chi'n cofio ateb syfrdanol nhw. Meddynt hwythau wrtho naddo. Ni chlywsom hyd yn oed fod yn Ysbryd Glan. Dwi ddim meddwl bod ni mor wael a hynny. Pwy a wir y dyddiau yma, falle fod yna rai sydd hyd yn oed heb glywed am yr Ysbryd Glan. Ond bydd y bo am hynny, yn sicr mae yna anwybodaeth. A dryswch yn ein tir ac yn yr eglwys. Ynglŷn â yr Ysbryd Glan a'i waith fel yma am y rhan fwyaf o bethau y sywaith y dyddiau hyn. Ga'i ddweud 2 beth cyn ein bod ni yn mynd ymhellach. Y peth cyntaf yw hyn, fe addawodd yr arglwydd Iesu, yr Ysbryd Glan, i'w ddisgyblion cyn iddo fe ymadael. Chi'n cofio, chi'n cael yr hanes yn penodau 14-16 o'r Efengil yn ôl Ioan. Yn ei oriau olaf cyn y groes, mae'n addo i'r disgyblion y byddai ei reolwr neu diddanydd arall yn dod. Byddai fe yn danfon hwn atyn nhw, ei reolwr. A mae'n dweud mae buddio iddyn nhw i fod yn mynd, geiriau ryfedd, oherwydd fe fydd yn, os nag yw yn mynd, bydd e ddim yn danfon, bydd yr reolwr yma ddim yn dod.
A mae'n gorchymyn y disgyblion i chi'n cofio i aros yn Jerusalem. Mae rhaid i chi aros yn Jerusalem. Nes bod yn dod. A fe fydd yn dod, a fe fydd yn rhoi nerth i chi. Ac fe gyflawnwyd hyn ar ddydd y Pentecost. Bydd anfonodd yr arglwydd Iesu Grist, yr Ysbryd Glan, y diddanydd. Yr ail beth am y Pentecost cyntaf yw hyn. Rhaid i ni gofio fod gwreiddiau y Pentecost yn yr Hen Testament. Mwyn i ni ddeall yn llawn ystyr y Pentecost, mae'n rhaid i ni fynd nôl i'r Hen Testament. Mae hynny'n wir am lawer o bethau wrth i ni ddarllen y Testament Newydd. Mae eisiau mynd nôl i'r Hen Testament mwyn deall. A mae'n wir am y Pentecost. Roedd y Pentecost yn wyl i ddewig. Felly nid yma, os licwch chi, y Pentecost cyntaf. Roedd yr Iddewon wedi bod yn dathlu y Pentecost am flynyddoedd, am genedlaethau. Cyn hyn, dyna pam oedden nhw yn Jerusalem, yr Iddewon yma o'r byd, o'r gwledydd. Roedden nhw'n dod i Jerusalem mwyn dathlu y Pentecost, y gwyl i ddewig yma. Ac os ewch chi nôl i Exodus, a Leviticus, a Numeri, fe gewch chi yna esboniad, neu gyflwyniad i'r gwyliau. Oedd yna tair gwyl gan yr Iddewon, tair gwyl mawr, a Pentecost oedd un ohonyn nhw. Ac i chi'n gallu darllen amdano fel wy'n dweud yn Exodus. Ac felly, os ydyn ni am ddeall arwyddocad y Pentecost ac arwyddocad yr Ysbryd Glan, mae'n rhaid i ni felly fynd yn ôl i'r Hen Testament. Pam roddwyd yr Ysbryd Glan felly? Dyma'r cwestiwn i y bore yma. Pam roddwyd yr Ysbryd Glan? Nawr mae'n gwestiwn mawr, a gallen ni fod yma am hir y bore yma yn ateb y cwestiwn yna. Ond i ni am gyfyngu'n hunain jyst i tri pheth gyda'n gilydd. Tri pheth sydd yn cysylltu gyda'r hen wyl i ddewig Pentecost. Tri phen felly. Pam roddwyd yr Ysbryd Glan? Pam roddwyd yr Ysbryd Glan? Y pen cyntaf, mwyn cymhwyso. Mwyn cymhwyso. So dyma'r gair cyntaf, cymhwyso. Apply yn Saesneg. Mwyn cymhwyso gwaith gorffanedig ar arglwydd Iesu Grist. Cymhwyso. Ystyr Pentecost yw 50. Unrhyw beth gyda pent yn fe, mae'n 5 yn dywe. Pentagon, Pentateuch, 5 llyfr, cyntaf y Beibl. Pentecost, 50. Yn yr Hen Testament, un o'r enwau ar yr wyl yw gwyl yr wythnosau. The Feast of Weeks. Gwyl yr wythnosau. Oherwydd, fe ddigwyddodd 50 diwrnod. Roedd yn digwydd 50 diwrnod ar ôl y Pasg.
50 diwrnod ar ôl y Pasg. 50 diwrnod, 7 y 49, 7 diwrnod mewn wythnos, ac felly wythnos o wythnosau. 7, 49 plus yr 1, 50. Felly, wythnos o wythnosau, gwyl yr wythnosau. Ar ôl y Pasg, felly mae'n gysylltiad agos iawn rhwng yr wyl hon a'r Pasg. Pasg oedd un o'r gwyliau eraill. Pasg oedd yr wyl pan oedd yr oen yn cael ei aberthu, mwyn cofio ryddid yr Iddewon o'i caethiwed yn yr Aifft. Nawr, yr arglwydd Iesu Grist yw'r oen. Fe yw ein Pasg ni. Ac mae'r Pentecost yn digwydd 50 diwrnod ar ôl y Pasg. Wythnos o wythnosau ar ôl y Pasg. Gallwn ni ddim deall ystyr y Pentecost heb ddeall y Pasg. Maen nhw'n agos iawn. Gallwn ni ddim deall gwaith yr Ysbryd Glan yn iawn heb ddeall y Pasg. Sut? Oherwydd mae'r Ysbryd Glan yn cymhwyso gwaith yr arglwydd Iesu Grist. Cymhwyso. Beth yw ystyr cymhwyso? Mae yna blant yma a phobl ifanc, a jyst i wneud yn siŵr, jyst i egluro bod chi'n deall beth yw ystyr y gair cymhwyso. Apply yn Saesneg. Cymhwyso yw defnyddio rhywbeth bydd ymarferol. Defnydd o rhywbeth. Chi'n gwybod rhywbeth, ond ych chi'n neud rhywbeth gyda hwnna, gyda'r peth. Enghraifft, fe all wyddonydd wybod deddfau Newton. Mae'n gallu ysgrifennu'r deddfau lawr. Mae'n gallu ysgrifennu'r hafaliadau sydd yn mynd gyda'r deddfau hynny. Ond pan mae'n cymhwyso y deddfau hynny, mae'n gwneud rhywbeth gyda fe. Mae'n adeiladu roced sydd yn mynd â pobl i'r Lleiad. Mae wedi defnyddio wybodaeth. Apply, to make use of. Mae'n well yn Saesneg, achos yn Saesneg ni'n defnyddio'r gair yn dyn to make use of something. You apply the brakes yn y car. Mae brakes yna, you apply them, chi'n defnyddio nhw. Neu chi'n cael eili. A mae'n dweud arno fe, mae rhaid i chi applyo'r eili. Mae rhaid i chi roi'r eili arno chi. To make use of, defnyddio rhywbeth. Ar y Pasg, fe wnaeth Iesu Grist rhywbeth drosom ni, rhywbeth mawr drostom ni. Fe dalodd ein dyled ni. Fe brynodd ein bywyd ni. Fe roddwyd pla arno fe am anwireddau ei bobl. Fe ddioddefodd e ar y groes yn ein lle ni. Beth roedd ni'n haeddu. Fe orffennodd y gwaith hynny ar y groes. Ar y Pentecost,
Fe ddaeth yr Ysbryd Glan mwyn cymhwyso hynny i bobl. Mae llyfr gen i yn y tŷ, yn Saesneg, enw'r llyfr yw Redemption, Accomplished and Applied. Llyfr arbennig o dda, darllenwch y llyfr rhywbryd. Redemption, prenedigaeth, gwaith Iesu Grist, iachawdwriaeth. Accomplished and applied. Wedi i gwblhau neu wedi gyflawni, ond wedyn yn cael ei gymhwyso. Ar y Pasg, roedd Iesu Grist wedi cyflawni y gwaith, wedi cwblhau y gwaith, wedi wneud rhywbeth. He accomplished the work. Ar y Pentecost, mae'r Ysbryd Glan yn dod, and he applies. Mae e'n cymhwyso hynny i bobl. Gai roi eglurau i chi ar y pwynt yma. Dychmygwch bod chi moyn peintio'r tŷ fas, a di chi ddim yn abl i wneud e, ac felly i chi yn cael rhywun i'r tŷ i wneud y job drostych chi. A maen nhw'n edrych ar y tŷ a maen nhw'n dweud, fe rhaid i chi dalu cymaint o hyn i fi wneud e. Ac i chi'n talu nhw, falle chi ddim yn wneud e fel hyn, falle chi'n talu nhw ar ôl wneud y job. Dim ond, dwedwch bod chi'n talu nhw am wneud y job i beintio'r tŷ. A wedyn, bore ar ôl nhw, maen nhw'n dod, a mae'r tiniau paint gyda nhw i gyd. A maen nhw'n rhoi e fyna wrth y stepyn drws. Maen nhw wedi prynu'r paint i gyd, mae'n barod. Ond maen nhw'n cerdded i ffwrdd. Wel, dim ond hanner jobyn maen nhw wedi gwneud. Ond efe, maen nhw wedi prynu'r paint i chi. Chi'n ddiolchgar am hynny. Ond dyn nhw ddim wedi peintio'r tŷ. Dyn nhw ddim wedi agor y tiniau a peintio'r tŷ. Dim wedi droi y dros y tŷ i chi. They haven't applied. Dyn nhw ddim wedi gwneud defnydd o'r paint yna. Ar y Pentecost cyntaf hyn, roedd yna 2,000 o bobl wedi cael ei achub. 2,000 o ddynion wedi dod yn Gristnogion. Pam? Wel, oherwydd fod Iesu Grist wedi marw drostyn nhw i gyd ar groes Calfaria 7 wythnos yn gynt. Dyna reswm pam geson nhw i hachub. Ond, daeth yr Ysbryd Glan ar ddydd y Pentecost a chymhwyso y gwaith hynny iddyn nhw. Fe ddaeth a chymryd o eiddo Crist a mynegu i'r dynion hynny. He applied it. Fe wnaeth e ddefnydd o hynny. Os licwch chi, oedd Iesu Grist wedi prynu'r paint, ond fe ddaeth yr Ysbryd Glan agor y tiniau a ffeintio, a roi y paint yma arnyn nhw i golchi nhw. Dod â'r peth yn real iddyn nhw. A dyma'n angen ni. Bob un ohono ni. Y bore yma. Mae angen Pentecost personol arnyn ni gyd. Mae angen i'r Ysbryd Glan ddod a ffeintio, os licwch chi, ar bob un ohono ni. Mae angen iddo fe ddod a gwneud e'n real, gwneud e'n fyw, defnyddio beth wnaeth Iesu Grist a dod â fe atom ni. Gwneud defnydd o'r peth i ni. Gwneud e'n fyw i ni. Yr ymynwyr yn deall hyn. Tyrd, gwrandewch, tyrd Ysbryd Glan tragwyddol, dwg i'n cof yr angau drud
Ni'n gwybod am yr angau drud. Ie, ond yr Ysbryd Glan sy'n dod y fe'n cwrdd. Dwg i'n cof yr angau drud. Holl eiddiannau'r iawn o'n feidrol a'r oes Iesu dros y byd ti a wyddos bwysau boenau rwy'n unau. Fywiol ffydd, golwg ar reiddio ddefiadau a wna'n rhwymau oll yn rhydd. Ysbryd sanctaidd yn ni'n canu, dyra'r golau ar dy eiriau di dy hun. Ni'n gwybod y geiriau. Ydyn, ond mae'r Ysbryd Glan yn dod y golau ar y geiriau. Dangos, agor i ni'r ysgwythyrau. Dangos i ni geidwad dyn. Dyma fe, he applies it. Mae'n gwneud rhywbeth gyda fe. Mae'n agor y tiniau, a mae'n rhoi arnom ni. Arglwydd grasol, dyrod ysbryd. Chi'n gweld? Dyrod ysbryd, dysgu'n lefain a badad. Ni ffili neud ar ben ein hun, mae'n rhaid iddo fe ddod. Rod ystiolaeth o mabwysiad, gad i'n brofi wrth gariad rad, fe sydd yn cymhwyso, yr Ysbryd Glan. Dyna'r peth cyntaf felly, cymhwyso. Ond awn ni ymlaen. Pam roddwyd yr Ysbryd Glan? Yn ail, cymhwyso, cysegri. Mwyn cysegri, nôl at yr Iddewon eto, ar Hen Testament. Fe ddatblygodd y Pentecost i fod yn wyl i gofio Duw yn rhoi y gyfraith i'r Iddewon ar fynydd Sinai. Mae rai yn dweud fod y gyfraith wedi ei roi i'r Hebreaid, y 10 orchymyn, hynny yw, wedi cael ei roi iddyn nhw 50 diwyrnod ar ôl iddyn nhw ddod mas o'r Aifft. Does dim sicrwydd, ond mae rhai yn dweud hynny. Dydy e ddim yn yr Hen Testament. Ond beth bynnag am hynny, fe ddatblygodd felly y Pentecost i fod yn agos iawn at y gyfraith, at y 10 orchymyn, yn athliadau yr Iddewon. Ac rydyn ni'n sicr, dydy e ddim yn anaddas i ni feddwl am y Pentecost a roi yr Ysbryd Glan yn hermau ein perthynas â'r gyfraith. Pam roddwyd yr Ysbryd Glan? Mwyn i ni gadw y gyfraith. Mwyn i ni gadw y gyfraith. Nawr, unwaith eto, mae'n gysylltiad agos rhwng yr arglwydd Iesu Grist a hyn. Dyn ni methu cadw y gyfraith. Dyna pam dath Iesu Grist yn y lle cyntaf. Mwyn cadw y gyfraith drosto ni. Dyna beth nath yn ei fywyd e. Cyflawni y gyfraith drosto ni. Ond mae'r Ysbryd Glan yn dod mwyn helpu ni i gadw y gyfraith. Jeremiah 31 ac adnodau 33 geiriau cyfarwydd yma yn y broffwydoliaeth. Duw yn dweud, Jeremiah 31:33, ond dyma'r cyfamod a wnaf a thi Israel, ar ôl y dyddiau hynny, medd yr arglwydd, rof fy nghyfraith o'i mewn, ysgrifenna fi ar ei calon, a bydda fi'n dduw iddynt, a hwythau'n bobl i mi. Dyma'r darlun yn dyfe, o Duw yn ysgrifennu. Oedd Duw wedi ysgrifennu y gyfraith yn wreiddiol, y 10 orchymyn, i ni'n cofio ar llechi o garreg. Gyda bys Duw, llechi o garreg. Ond dyna ble aroson nhw, ar y llechi. Doedd neb yn gallu cadw nhw. Doedd neb dal yn gallu cadw nhw. Mae pobl yn gallu dweud, mae'r 10 orchymyn yn wych. Ydyn, ond dyn ni methu cadw y 10 orchymyn.
Methu. Hyd yn oed os yw ewyllus gyda ni. Ni methu ar ben ein hun. A mae Duw yn addo trwy'r proffwyd Jeremiah, fydd e'n danfon yr Ysbryd Glan, a beth bydd yr Ysbryd Glan yn neud yn hyfryd iawn, yw ysgrifennu y cyfreithiau hynny ar eich calon chi. Hynny yw, y fydd yn rhoi gallu i chi. I gadw y gorchymyn, i garu y gorchymyn. Y fydd yna. Mae'n werth. Mae'n werth. Dydyn ni ddim moyn cadw y gorchymyn wrth naturiaeth. Na fydde di ti ddiwiau eraill ger fy mroni. I ni moyn diwiau eraill. Na i ti ddelw carfiedig. I ni moyn ei delwau o ddiw ein hunain. Na chymer enw'r arglwydd y ddiw yn ofer. I ni moyn, i ni yn. Cofia dydd Sabath yw sancteiddioedd. I ni moyn dydd Sabath i ni'n hun diolch yn fawr. Ond mae'r Ysbryd Glan yn dod, ac mae'n ysgrifennu'r cyfreithiau hyn ar ein calon ni. Fel bod ni moyn. I ni moyn cadw y Sabath. I ni moyn anrydeddu enw Duw. I ni moyn i garu a'n holl galon. Dyna mae'n neud. Dyna waith yr Ysbryd Glan. Chi'n gweld danfonwyd yr Ysbryd Glan, ffrindiau, ysgallai ddweud un wrth y bobl ifanc yma. Danfonwyd yr Ysbryd Glan, nid yn bennaf, mwyn ein bywyd emosiynol. Nid mwyn rhoi teimladau neis i ni. Bod hyn, mae hyn, a dylen ni geisio hynny. Mae'r Ysbryd Glan pan mae'n dod yn effeithio'n teimladau, a ni'n gallu gweld hynny yn mynau ni. Pan mae'r Ysbryd Glan yn dod, mae yna lawenydd. Ond yn bennaf, nid mwyn yr emosiwn mae'r Ysbryd Glan yn cael ei roi, ond yn foesol, mwyn helpu ni i fyw yn wyll, i fyw yn sanctaidd, i fyw yn dduwiol. Mae Duw yn rhoi Ysbryd Glan mwyn rhoi profiadau i ni, ydy. A diolch am hynny. A dylen ni wyddio am hynny. Fi'n wyddio am hynny cymaint y neb arall. A mae'n rhoi doniau i bobl. A diolch am hynny. Ac i ni'n gallu gwyddio am hynny a cheisio hynny hefyd. Ceisio doniau gan yr Ysbryd Glan. Ond nid yr prif. Y prif reswm roddwyd yr Ysbryd Glan mwyn neu chi'n sanctaidd. Ysbryd sanctaidd. Gad i mi fod yn sanctaidd fel tydi. Mae'n danfon yr Ysbryd Glan mwyn ni fod yn debycach i Iesu Grist. Ni moyn bod yn debycach i Iesu Grist, a dyna'ch dymuniad chi y bore yma. Mwyn cael mwy o'r Ysbryd Glan mwyn bod yn debycach i Iesu Grist. Sut ni'n mynd yn debycach i Iesu Grist? O cherwch fi, cedwch fy ngorchmynion. Dyna beth mae moyn. Cedwch fy ngorchmynion. Y deg orchymyn. O sancteiddia fe wnaed arglwydd, ym mhob nwyd ac ym mhob dawn. Plana'r egwyddorion hynny. Plana'r egwyddorion hynny yw'r gyfraith. Yna fe, dyna'r egwyddorion, y deg orchymyn. Plana nhw yn fe wnaed, bob yr un. O arglwydd da argraffa, dy wirioneddau gwyw, yn rymys ar fy meddwl i aros tra fwyf byw. Mwy parchus boed y ddeddfau, mwy anwyl nag eriod. Ydy hynny'n wir? Mwy anwyl nag eriod. Yn gysur bwnt i'm calon, yn llyser wyw i'm trod. Felly, yn ail, pam ddanfonwyd Ysbryd Glan? 1, mwyn cymhwyso. 2, mwyn cysegru, neu ni'n sanctaidd. Drydydd ac yn olaf, mwyn mae 2 fan hyn gyda'i gilydd. Pam danfonwyd yr Ysbryd Glan? Mwyn cynaeafu a chenhadu. Maen nhw'n mynd gyda'i gilydd. Cynaeafu. Cynaeaf, harvest, pan mae'r ffrwythau yn dod mewn, chi'n casglu cynhaiaf. Cynaeafu, pan chi'n medu, casglu pethau mewn. A chenhadu.
Yn yr Hen Testament eto, gwyl yr wythnosau, mae hefyd yn cael ei alw gwyl y blaenffrwyth, neu gwyl y cynheuaf, the Feast of the Harvest. Chi gallu darllen amdano fe yn Numeri 28-26. Dyma o'i dechrau amser y cynheuaf i'r Iddewon. A dyma'r prif peth am yr ŵyl. A dyma'r prif cysylltiad hefyd. Dyma pam oedd Duw wedi dewis y dydd yma. Fi'n credu mwyn danfon yr Ysbryd Glan. Dyma pam ddath yr Ysbryd Glan ar y Pentecost yn fwyaf arbennig. Oherwydd mae'n arwyddo y cyneuafu yma. Nid gwynydd, nid grawn, nid haidd, ond eneidiau. Casglu eneidiau i mewn. 3,000 o ddinon ar y dydd yna yn cael ei achub. O bob gwlad. Ond hwnna, bob gwlad, oedd Duw wedi trefnu rhagluniaeth fel bod nhw'n dod o bob gwlad. A dyna arwydd y cad yr ieithoedd, y tafodau dieithr yn dyfe. Mae'r cynheuaf yma mynd i fynd i bob gwlad. I bob cenedl ac iaith a phobl. Pam rhoddwyd yr Ysbryd Glan mwyn achub pobl. Mwyn achub pobl. Mwyn achub llaweroedd o bobl. Mae'r Efengil yn mynd i ledaeni. Mae Duw yn addo hynny. Mae'n mynd i ledaeni. Mae'n dechrau fan hyn. Pentecost gyda'r cyneuaf yma. Ond sylwch ffrindiau. Sylwch sut mae'r cyneuafu hyn yn digwydd. Trwy'r Ysbryd Glan, ie. Bendant. Trwy'r Ysbryd Glan. Ond mae trwy'r apostolion hefyd, trwy ddynion, trwy fenywod, trwy blant. Trwy'r apostolion, trwy Pedr. Pedr oedd fan hyn, yn bennaf, yn pregethu. Ond trwy eu cenhadu nhw, trwy i siarad nhw, trwy i rannu nhw, trwy i efengylu nhw, trwy i tystio nhw. Maen nhw'n dystion, dyna beth wedodd Iesu Grist, yna fe, a chwia byddwch yn dystion i mi. Iddo fe, yn dystion iddo fe. A maen nhw'n cael nerth yr Ysbryd Glan i dystio. Chwyl gallai'r Ysbryd Glan achub heb y disgyblion. Wrth gwrs gallai fe. Mae Duw yn gallu achub pobl heb ni. Dyn ni ddim yn cytuno ar bobl yna sydd yn dweud we are his feet and we are his hands ac yn y blaen. Chi'n gwybod y dyfyniad yna? Na, dwlu llwyr. Mae Duw yn abl i achub pobl ar ben ei hun. Ond mae Duw yn defnyddio. Mae Duw yn galw arno ni i dystio. Chi'n cofio geiriau rhyfedd na mae Luc yn dweud yn Actau pennod 5 ac adnod 32. Ac yr ydym ni, medda'r apostolion, yn dystion o'r pethau hyn, ni ar Ysbryd Glan. A roddodd Duw i'r rhai sy'n ei fyddhau iddo. Mae'r Ysbryd Glan yn tystio, i ni'n tystio hefyd. Mae cymwysiad yn amlwg, amser yn wedi ein curo eto, ond mae cymwysiad yn amlwg yn dydy. Mae eisiau cynheuaf arno ni yng Nghymru. Mae eisiau cynheuaf. O diar, mae eisiau cynheuaf arno ni. Fe fyddwn ni'n canu ar y diwedd ysbryd y gwirionedd, tyred yn dynerthol ddwyfol ddawr, mwydar ddeiar, sech a chaled
a byw har egin grawn. Roi Sion eto wanwyn siriol iawn. Ydyn ni'n cyfeirio at yr emyn yna a mewn cwrdd gweri rai wythnos yn ôl. Pam y caeth bwys filod reibus dorri'r egin ma'n i lawr. Pam gaeth blodau peraidd ieuang fethu gan y sychter mawr tyred ar cywodydd hyfryd sy'n bywhau yr egin grawn. Os oedd yn tadau ni yn canu, yn gweddio fel yna, wel, mae'n mwy o reidrwydd arno ni, yn dod oedd yn tadau ni'n deall hyn. Oedden nhw'n gwybod oedd yna gyfnodau pan oedd pethau mynd lawr. A beth bydden nhw'n wneud? Bydden nhw'n gweddio, galw ar ei ddiw, dod â chynheuaf arall. Ymweliad yn nhw'n galw e. Ymweliad. Fod Dyw yn ymweld a ni eto. Ffrindiau, mae'r flwyddyn diwethaf hyn wedi bod yn, wel, o beth yn ni'n gweld drychinebus o ran yr eglwys nawr, o ran yr eglwys. Ni'n meddwl am y cwm, ni'n gwybod am gapeli yn cael, wedi cael, ddim yn ail agor. Mae'n anial arno ni. Mae'n anialwch arno ni, mae'n serious, mae'n ddifrifol. Beth sydd eisiau ni? Mae eisiau'r Ysbryd Glan ddod a chynheuaf arall. Mae angen i ni gynhadu hefyd, yn dos e. Mae angen i ni, mae angen i fi. A ffrindiau, rydw i'n pregethu i fi gymaint o chi, os oes rhywbeth sydd yn wy'n ymwybodol o fy methiant personol fy hun, hwn yw e, cenhadu personol. Mae eisiau'r Ysbryd Glan arno ni, mae eisiau nerth arno ni, mae eisiau maddeiant arno ni, a'n bod ni mor wael yn hyn. Ond i ni'n deisif hyn, i ni'n gweddio am hyn. Chi'n cofio beth mae Dafydd yn dweud yn Salm 51. Na fwrw fi ymaith o ddiger dyfron, ac na chymer dy ysbryd sanctaidd o ddiwrthyf. Dero drachefn i mi orfoledd ddeallawdwriaeth, ac ath hael ysbryd cynnal fi, yna a dysgaf dy ffyrdd i rai anwyr, a phechaduriaid a droi'r atat. Pam roddwyd yr Ysbryd Glan? Mwyn cymhwyso gwaith Iesu Grist i ni. Ydy e wedi cymhwyso fe i ni gyd y bore yma? Ydyn ni'n gwybod amdano fe yn gwneud yn real i fi be nath e ar y groes. Pam roddwyd e? Mwyn ein cysegru ni. Mwyn i ni gadw cyfraith, glân a ffyr a sanctaidd Duw. A pham roddwyd yr Ysbryd Glan? Mwyn cynaeafu, casglu pobl mewn, o arglwydd, galw eto, fyrddiannau ar do, a galw'r holl boblwydd. A mae'n galw arno ni i fod yn genhadon. Wel, roddo Duw ras i ni fod felly. Amen.